Олег Николаевпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Андрей Фомин Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессине хутшӑнчӗ. Саккун йӗркипе пулас прокурор кандидатурине депутатсен пӑхса тухмалла. Вӗсем ырласан ҫеҫ ҫӗршыв ертӳҫи ҫӗнӗ прокурора ҫирӗплетет. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Андрей Фомина Чӑваш Ен прокурорне лартассишӗн 42 ҫын сасӑларӗ. Сӑмах калакансем темиҫе сӗнӳ те пачӗҫ. Патшалӑх Канашне час-час килсе ҫӳремелле. Депутатсен ыйтӑвӗсене ячӗшӗн мар, тӗплӗн тишкерсе хурав памалла тата малтанхи прокурорсен йӑнӑшӗсене шута илмелле. Черетлӗ сесси ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ. Депутатсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Правительство пайташӗсем тата ларӑва чӗннӗ ытти ҫынсем хӑйсен ӗҫ пӳлӗмӗнчен видеокӗпер пулӑшнипе хутшӑнаҫҫӗ калаҫӑва. Паянхи кун йӗркинче тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйтусем чылай пулчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа ҫӗршыв хыснинчен кашни ветерана 75-шер пин тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫакӑн ҫумне тата 25-шер пин хушать. Сессире ҫакна ятарлӑ саккун йышӑнсах ҫирӗплетрӗҫ. Тепӗр саккун ача усрава илнӗ килйышсене пулӑшмалла. Юлашки ҫулсенче пӗр вырӑнта тӑрса, шел пулин те, хӑпартман кашни ҫулах. Паян вот сразу тӳрех 9% ытларах хӑпарать. Пӗр ача илнӗ пулсан ҫемьере 3600 тенкӗ ытларах. Виҫӗ ачаран ытларах пулсан 4600 тенкӗ ытларах пулать. Ҫемьере ултӑ ача та ытларах пулсан 5100 тенкӗ ытларах пулать. Кӑҫалтан вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен саккун та ӗҫлесе кайӗ. Чӑн та, хальлӗхе пӗрремӗш утӑм кӑна тунӑ-ха. Вӗсен статусне палӑртнӑ. Малашне вӑрҫӑ ҫулӗсенче аслисемпе тан вӑй хума тивнӗ, ачалӑх мӗн иккенне пӗлмесӗр ӳснӗ ҫынсене укҫа-тенкӗпе те, ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те пулӑшас тӗллевлӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫакӑн валли хыснара укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ.